Dah. Mejuah-juah man banta kerina, ope lenga si benai kebaktinta, mari si perdiateken HP-ta gelah si silent lebe. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 448, siendeken kari ayat si pemena, ibabai song leaderta. Pujilah Tuhan si badia, si rumahNa si dengko mulia, kuasaNa i doni ras Surga, perbahanenNa si mbisa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man bandu Tuhan, erkiteken i bas pengarak-ngarakndu, lias ras perkuah atendu, si tetap nemani kami, sepe Tuhan ngataken bujur kami man bandu, erkiteken enggo ka kami taruhkenndu ku i bas pertoton rumahndu enda. Jenda pe Tuhan, ate kami menai kebaktin kami, enda pe Tuhan, Kam jadi sukut i tengah kebaktin kami enda. Bahanlah Tuhan, ajari kami, Kam petenang pusuh kami, gelah banci pe kami erkebaktin alu tenang. Ertoto kami pe Tuhan, i bas wari enda si maba renungen, emkapken diaken kami Marleni beru Ginting, i bas Runggun Harapan Indah nari, tah pe Nande Angel Sinuraya, bage pe si liturgi Nande Mesia Sembiring Kembaren. Pasu-pasundu persikapen si enggo isikapkenna Tuhan, gelah kerina ilakokenna erdalan alu mehuli i teruh perkuah atendu. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina perpulungen kami, i ja pe keberadanna Tuhan, terlebih bas perdalanen, tek kami, Kam si ngarak-ngarak, Kam si ndaruhken kekelengen kami, seh ku ingan enda. Bage pe Tuhan, perpulungen kami si la banci atan pe ku bas ingan enda, La teh kami kai alang abat Tuhan, tapi tek kami Kam tetap si ngarak-ngarak, si mereken kesehaten, gelah alu bage banci pe wari Minggu si rehna banci kami ras pulung kerina i bas ngorati kataNdu. Lingkungen enda pe endesken kami ku tanNdu Tuhan, Kam si masu-masu, gelah alu bage la ia terganggu, tapi dat sukacita i bas kehadiran kami. Enda me patus sembah kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, emkapken si pengkhotbahta bas wari enda, emkapken si maba khotbah Diaken Marleni Beru Ginting i Harapan Indah nari. Peliturgi Nande Mesia tah pe Diaken Veronica Beru Kembaren. Bage pe minggu si reh, pengkhotbah Pendeta Jenny Epa Karo Sekali. Peliturgi Pertua Junaria Ginting. Bage pe persembahen-persembahen bas sektor Narogong nari, keluarga Pertua Bapa Bunga Ginting, Pertua Bapa Eben Tarigan, keluarga Bapa Kris Perangin-angin, keluarga Bapa Nathanael Sembiring Meliala, Permata si la tersinget gelarna, keluarga Haga Karo-Karo. Bage pe Rau Lembu, keluarga Bapa Adil Barus, keluarga Bapa Adil Barus, bage pe Kristo Bangun Permata, sektor Bojong Menteng Sada, keluarga MKS, ras PJJ Bojong Menteng Sada. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahen man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Bage pe momo perpulungen jabu-jabu sektor Narogong, ibahan keluarga Bapa Eli Perangin-angin, Rawa Lembu, keluarga Pertua Bapa Ayu Bangun, Bojong Menteng Sada ibahan secara Jetro, Bojong Menteng Dua ibahan i rumah keluarga Pertua Bapa Siana Limbeng. Enda pendeta ihadiri i bas sektor Narogong. Bage pe PA Moria, sektor Narogong, ibahan i rumah Nande Eli Perangin-angin, Rawa Lembu, ibahan rumah Nande Rahel Purba, Bojong Menteng Sada, Nande Ekin Tarigan, ras Bojong Menteng Dua, Nande Siana Limbeng. Bage pe PA Mamre, sektor Narogong, ibahan i rumah Bapa Alden Bangun, Rawa Lembu i rumah Pertua Bapa Ayu Bangun, Bojong Menteng Sada, Bapa Aris Ginting, Bojong Menteng Dua ibahan rumah Pertua Bapa Siana Limbeng. PA Remaja, tuan rumah emkap Narogong, si tuan rumahna Catherine Beru Sinulingga. Enda ibabai kerdiaken Nande Iman Ginting jam 11 WIB i gereja. Bage pe kategorial KKR, sermon guru KKR secara klasis Bekasi Denpasar ilakoken wari Minggu enda, tanggal 30 Oktober jam 13.30 via Zoom meeting untuk bahan mengajar, 06 ras 13 November 2022. Bage pe penekanan i bas kategori Permata, perpulungen Permata Klasis Bekasi Denpasar pada hari Sabtu, 5 November 2022, tuan rumah Permata GBKP Bandung Barat dengan tema Hilang dan Kembali. Selesai yang dilaksanakan secara onsite GBKP Bandung Barat. Untuk keberangkatan akan diinformasikan di grup WA Permata si terus ada. Bage pe kategorial Moria, enggo ilakoken KPI PA Gabungan Moria si terus ada i bas wari Sabtu tanggal 29 Oktober 2022 i Taman Bunga Nusantara, pembicara Pendeta Krismori Veronica Ginting, si pulung 58 kalak, kolekte 479 ribu. Rencana nyusun program tahun 2023 ilakoken i bas tanggal 6 November 2022, dung ibadah Minggu. Iarapken kerina pengurus Moria Runggun ras pengurus Moria sektor untuk hadir. Bage pe i bas PWG nari, penekanenna, momo pemena pasu-pasu tumbuk si tergelar Meninta Oktaviani Beru Ginting, anggota GBKP Runggun si telu sada, ras Putra Septiadi Sinuraya, anggota Runggun Harapan Indah. Pemasu-masun ibahan wari Jumat, tanggal 11 November 2022, ibenaken jam 15 seh 17 WIB, ingan pulung GBKP Runggun si telu sada. Persikapen ilakoken i bas wari Kamis tanggal 10 November 2022 jam 16 WIB i gereja. Si mabai persikapen e mekap Pertua Ngatasi Tarigan ras Diaken Mary Kristina Beru Kacaribu. I bas dung kebaktin pe kari, makana i bas keluarga pe kari ku lebe ermomo. Bage pe berita diakonia sakit, piga-piga wari si lewat irawat turang senina kekelengenta, Linawati Beru Barus, Bibi Tua Raya Ginting, Narogong nari, i ruang operasi, ruang Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya Bekasi, tah pe pencabutan selang i bas saluran kemih. Genduari enggo mulih ku rumah, mari radu ras kita notokenca, gelah ersehatna Tuhan Dibata si masu-masu. Piga-piga wari si lewat, irawat turang senina kekelengenta, Pertua Bapa Risa Depari, Rawa Lembu, i Rumah Sakit Hermina Bekasi Barat. Diagnosa sakit jantung, janah genduari enggo mulih ku rumah. Mari radu ras si topang i bas pertotonta, maka Tuhan Dibata si masu-masu i bas pemulihen kesehatan pertuanta enda. Piga-piga wari si lewat, anak tah pe kempu kekelengenta si tergelar Jesslyn Kiona Beru Karo, anak ipupus turang seninata, anakta Haga Karo-Karo, tah pe Pipi ras Pipi Beru Bangun, Narogong, irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi Barat, janah genduari enggo mulih ku rumah. Tetap kita ertoto maka Tuhan Dibata masu-masu i bas pemulihen kesehatan kekelengenta enda, segelah banci sehat sempurna ras mejuah-juah. Bage pe paksana irawat orang tua kekelengenta Karo Ayu Bangun, i Rawa Lembu, i Rumah Sakit Ananda Alexindo Bekasi, lantai 2, ruang Cemara 1, diagnosa sakit tipus. Mari radu ras si topang i bas pertotonta, maka Tuhan Dibata si masu-masu kerina tindaken medis ras proses pertambar si nilakoken, segelah orang tuanta enda banci lampas badan ras sehat mejuah-juah. Bage pe berita diakonia ngapuli runggun, Puji Tuhan, enggo ilakoken acara ngapuli secara runggun ban kekelengenta keluarga Bapa Raisa Depari, e me i bas wari Kamis, tanggal 27 Oktober 2022, i gereja, janah arah pemasu-masun Tuhan, acara ngapuli enda enggo banci erdalan mehuli. Majelis runggun ngataken bujur man banta kerina, ngawan perpulungen si enggo ikut pulung ras ikut muat bagin i bas acara ngapuli enda. Dibata si masu-masu pelayanenta kerina. Bage pe berita diakonia anak tubuh. Enggo tubuh sekalak anak diberu si tergelar Briela Gabriela, beru Ginting, ku tengah jabu kekelengenta keluarga Iman Ginting, i bas wari Minggu, tanggal 23 Oktober 2022, pukul 22.48, i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya. Puji Tuhan, nande ras anak lit i bas keadaan sehat. Bage pe bas berita runggun, i bas penekanenna, sosialisasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2023 ilakoken i bas wari enda, kenca dung kebaktin. Peserta i bas sosialisasi enda emkapken kari serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pengurus kategorial Saitun Moria ras Mamre Permata KKR, bage pe pengurus PJJ ras panitia pembangunan. Empatken, rencana nusun program ilaksanaken i bas tanggal 26 November 2022, iarapken man kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pengurus PJJ, kategorial Moria Mamre, KKR, Saitun ras Permata, panitia pembangunan, bahan program ipeseh man sekretariat runggun si melawenna tanggal 13 November 2022. Pertukaren mimbar minggu kelima enda, i bas wari sendah, i bas runggun 11 ku Harapan Indah, si ertugas emkapken pengkhotbah Pertua Julianus Limbeng ras liturgos Pertua Deni Bangun. BP2MI kerjasama ras BPMK Klasis Bekasi Denpasar ngelakoken sosialisasi kerna peluang kerja luar negeri ke Korea Selatan, si ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 5 November 22, jam 9.30 seh 12.30 WIB, ingan GBKP Runggun 11. Iarapken man Permata tingkat pendidikan minimum SMK, SMA, tah pe kelas 12 atau yang telah lulus, dan orang tua yang memiliki putra-putrinya potensial sebagai pencari kerja. Bage pe Kolekte PJJ Jetro Bomen 2, Jetro Bapa Pertua Bapa Ian Surbakti, i bas tuan rumah Bapa Angel Sembiring, si pulung 12 kalak, kolekte 80.000, Jetro Pertua Bapa Siana Limbeng, tuan rumah Bapa Jimmy Bangun, si pulung 20 kalak, kolekte 95.000. Jetro Diaken Bapa Kristiano Tarigan, i rumah Mardianto, si pulung 13 kalak, kolekte 105.000. I bas penekanen nomor 9, Pekan Keluarga, bas runggun ilakoken i bas tanggal 13 seh 19 November tahun 2022. Runggun enggo netapken panitia tukar guling rumah pendeta, emkapken Bebas Ginting sebagai ketua, Henry Perangin-angin, Bapa Angel sekretaris, Dermawan Sembiring, Bapa Doni anggota, Erpan Tarigan, Bapa Kesa anggota. Dung kari kebaktin enda maka ngerana kam kari ku lebe. Bage pe i bas panitia pembangunen, rapat panitia pembangunen ilakoken i bas wari Selasa tanggal 1 November 2022, jam 19 WIB i gereja. Agenda rapat pe enggo lit tertulis jenda. I bas penekanen selanjutna, runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengenta si tergelar jenda, Unike Aginta beru Perangin-angin, KKR, Clara Oktaviani Beru Kaban, Bapa Nathanael Sembiring, Bermando Hagai Sinuraya, Nande Dani Sitepu, Ariana Beru Limbeng, Nande Rahel Purba, Elpita Beru Barus, Maininta Oktaviani Beru Ginting, Hagai Maprian Sitepu, Niko Alberto Ginting. Bage pe runggun mengucapkan selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengenta, keluarga Diaken Bapa Pini Sinuraya, keluarga Firman Sinulingga, ras keluarga Bapa Kevin Tarigan. Enda me si banci peseh kami momo bas minggu enda, Tuhan si masu-masu. Kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si mbangun kiniteken gelah reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Alu mehamat perpulungen tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 448, siendeken si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, si kundul i kursi kemulian, i bas ingan si meganjangna, malekat pe muji Tuhan. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. I bas gelar Tuhan Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal ni perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejana. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia si engkawali perberkat ras pemulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Meriah ukur kalak bujur adi keadilen idalanken, tapi kalak jahat erndele ate. Kuan-kuanen 21 ayat 15. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 192 ayat 1 ras 3 ibabai song leaderta. Meriah kita ras kerina sipuji Dibatanta, perban lias atena e isehkenNa. banci kam kundul. Pujin man Tuhan si pelimbarui geluh manusia enda secara responsoria. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen pelimbarui gerejana, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakna i bas mempelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anak guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejana. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengina. Marilah kita tetap ndehken pendilona. Sipuji Tuhan, si tetap mempelimbarui gerejana alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 196 ayat 2 ras 4 ibabai song leaderta. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. Puji Raja kekelengen si nebusi dosanta. Banalah si persembahken kerina kegeluhenta. Haleluya, haleluya, kerina kegeluhenta. Puji alu ukur tutus, bulat dage ukurta. Tuhan si jadi penebus kerina anak Dibata. Haleluya, haleluya, kerina anak Dibata. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa pelimbarui kegeluhen gerejana. Adi situlihken ku bas perdalan geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatata enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng nggo dung. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 362 ayat 1, enda telu kali iendeken alu song leaderta. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepahku, o Tuhan. Amindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepaku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku, alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepaku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Berita pengalemi dosa ipindoken kami perpulungen alu mehamat pedis. Selaku pesuruhen Tuhan aku nehken katana man banta. Si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan, nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi bentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 358 ayat 1, enda telu kali siendeken, babai song leaderta. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakenlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakenlah, muliakenlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagen si pemena ibuat i bas Heber 10 ayat 19 seh 25, bagenda Kata Dibata. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badia nakel. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit imam si mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas pengejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras dalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e siiah-iahkenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan e me wari kerehenNa reh me. Ketuahen kalak si megeken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ipenangkih kami pengataken bujur kami si meganjangna Bapa kami i bas Jesus Kristus. Erkiteken igejap kami keleng ateNdu la pernah erleka man kami. Seh i bas paksa enda iberekenNdu kesempaten man kami, guna reh ku rumahNdu si badia enda. Enggo iangkatken kami nda pujin man baNdu, o Bapa, janah enggo aloken kami pengalemi dosa i bas Kam nari. Kenti si enda ate kami, Tuhan, guna nengkehken KataNdu, gelah KataNdu enda banci jadi pergegeh i bas kami ndalani wari-wari kami, gelah ieteh kami kai sura-suraNdu kempak kami. KemahenNdu si ipakeNdu guna nehken KataNdu pe, Bapa, si dem alu keterbatasen. Mari, Bapa, pakekenNdu ia, urapindu ia, gelah kerina kata si ndarat i bas babah biberna nari rehna i bas Kam nari. Endam pertoton ras pengarapen kami, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ogen i bas khotbahta i bas wari si sendah, ibuat i bas Jeremia 7 ayat 1 seh 7. Jeremia 7 ayat 1 seh 7. Bagenda nina Tuhan. Tuhan nuruh aku ku pintu gerbang Rumah Pertoton, arah e me bangsa Juda bengket ersembah. IkatakenNa man bangku maka tedis aku i je meritaken man bangsa e kai si ikataken Tuhan si Mada Kuasa, Dibata Israel man bana, nina, "Ubahlah lagu langkah ras perbahanenndu, e maka Kupediat kam terus ringan i jenda. Olanai itekindu ranan penipu si ngatakenca, 'Terkelin kap kita, enda kap Rumah Pertoton, enda kap Rumah Pertoton, enda kap Rumah Pertoton, enda kap Rumah Pertoton Tuhan.' Ubahlah lagu langkahndu, olanai perusur-usur perbahanenndu. Bahanlah si bujur sapih-sapih kam. Olanai idehkenndu kalak asing, anak-anak melumang ras diberu balu-balu. Olanai iamburkenndu darah kalak si la ersalah i bas negeri enda. Olanai kam nembah man dibata-dibata si deban si erbanca kam ceda. Adi kam robah Kubereken terus ringan i jenda, i bas negeri si enggo Kubereken jadi sikerajangen nini-ninindu rasa lalap seh rasa lalap." Seh jenda kata Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Tema i bas wari si sendah e me kap ngobah lagu langkah. Adi sibegi kata ngobah lagu langkah, pasti lit je mis pemikirenta, lit je si la mehuli, ma bage. Lit je si la mehuli. E maka perlu sirobah lagu langkah. Janah pe sesuai ras minggu enda, e me minggu reformasi, membawa perubahan. Arah ogenta ndai i bas Jeremia 7 ayat 1 seh 7 enda, i je uga Tuhan enggo ngidah bangsa Juda paksa e tuhu-tuhu lanai mehuli perbahanenna. Lanai mehuli perbahanenna. Lit pengakap i bas bangsa e pada saat e, ketika mereka datang ke rumah Tuhan, e maka kai pe si ibahanna enggo benar, enggo badia. Janah sidah pe i je, maka ndai arah ogenta lanai lit je sikeleng-kelengen. Terjadi di situ penindasan man anak-anak melumang, man diberu balu-balu, man kalak pertandang, janah munuh kalak si la ersalah. Inilah kondisi bangsa Juda pada saat itu, sehingga Tuhan mempersingeti bangsa enda gelah ula min ia kena ukumen. E kerina erkiteken keleng ate Tuhan. E maka isuruhna nabina si nabi yang benar, yaitu Jeremia, supaya menyampaikan kesalahen, ngoreksi kesalahen enda, sebab kalak enda lanai benar i adep-adepen Tuhan. Enggo tuhu-tuhu ncedaken ukur Tuhan. E maka ipersingetina atena bangsana arah Nabi Jeremia. I jenda isuruhna Nabi Jeremia maka tedis i bas pintun rumah pertoton. E ngatakenca maka kalak si ku rumah pertoton kang si lagu langkahna lanai mehuli. Jenda sidah maka uga kondisi kiniteken bangsa Juda paksa e erkiteken Raja Josia enggo mate. E maka tuhu-tuhu merosot kal kiniteken ras perbahanen si lit i bas bangsa Juda. E maka ipersingeti man bangsa Juda enda arah kerina perbahanenna si la mehuli. Ya. Perbahanen si la mehuli. I jenda sidah uga Tuhan masih memberikan kesempatan kepada bangsa Juda, supaya bangsa Juda itu boleh kembali, ya, boleh kembali kepada ajaran yang benar. Sebab Tuhan menjadikan manusia labo atena gelah manusia e iukum, tapi supaya manusia itu bertobat dan menjadi rekan sekerja Allah di tengah-tengah dunia ini. Jadi, jenda pe Nabi Jeremia ngingetken man bangsa Juda pada saat e, "Coba nindu kuta Silo, ya, kuta Silo, si enda kuta si banci kataken kuta si betul-betul erkiniteken tempa-tempa, janah i je itamaken tabernakel." Tabernakel itu adalah lambang kehadiran Tuhan, rumah Tuhan, kemah Tuhan. Tapi uga akhirna ihancurken kota Silo. E makana, "Cuba ngulih itatapndu ku kota Silo," nina Jeremia man bangsana. "Gelah enda jadi peringet-ingeten man bandu." Kota Silo ihancurken erkiteken bangsana enggo lanai bagi sura-sura Tuhan. Padahal tabernakel adalah lambang kehadiran Tuhan, kemah Tuhan. Tapi Tuhan tidak mau berdiam di kemahnya karena bangsanya sudah tidak berkenan di hadapan Tuhan. Bagem ipersingeti Nabi Jeremia man bangsa Juda, maka nina, "Tedislah kam i bas pintu rumah pertoton." Persingeti ia kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, megati kita pe kataken rajin ku rumah pertoton Tuhan, rajin ku gereja, rajin PA-PA, tapi kita kang si ngelakoken si la adil, menindas orang lemah, koreksi man banta i bas wari si sendah enda. E maka nina, ngobah lagu langkah, tema man banta i bas wari si sendah enda. Mari kita tahu apa yang tidak benar di hadapan Allah yang kita lakukan. Tuhan kita, Allah kita adalah Allah yang baik, yang selalu memberi kesempatan bagi umat-Nya untuk bertobat. Adi sidah i jenda Tuhan menginginkan pertobatan bangsa Juda. Sebab bangsa Juda enggo pengarapenna lanai Tuhan, pengarapenna rumah pertoton. Ate nina, adi i jenda rumah pertoton e, bangsa e aman i bas serangan musuh nari. Adi jenda rumah pertoton e, bangsa e la lit gangguan. Tapi sieteh selanjutna, uga Jerusalem dan rumah pertoton itu dihancurkan karena bangsa ini tidak setia kepada Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, endam jadi persinget man banta i bas wari si sendah. Maka ngobah lagu langkah, reformasi diri. Ula kita, enggo kenca kita rajin ku gereja, enggo aman siakap. Wari Minggu enda kita ku gereja. Pagi, Senen, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, kai teta siban, siban, si langen ate Dibata. Ari Minggu, reh ka kita ku rumah pertoton, ertoto ka kita. Kerina e sia-sia. Sia-sia. Sebab rumah pertoton labo banci nelamatken kita. Janganlah Bait Allah ini menjadi timing kita. Uga bangsa Juda banci selamat i bas penghukumen Tuhan nari, adi ia kembali lit je sikeleng-kelengen sapih-sapih ia. La ia nindas kalak sideban, orang-orang lemah. Kita pe ipersingeti i bas wari si sendah enda, selaku anak-anak Tuhan, bagaimana Kristus Yesus menjadi kekuatan bagi orang-orang lemah. E maka, ula ku gereja enda ngenca jadi simbol saja, tapi ada perubahan. Ada perubahan. Memang megati kal kita ninta, yah, bukan gampang. Labo banci kita sempurna kal. Tapi Jesus ngatakenca, "Kubereken kap penampat man bandu, e me Kesah Si Badia." Megati la si undang Kesah Si Badia i bas kegeluhenta. Kita terlalu sering membenarkan diri. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari si sendah enda, i bas Minggu Reformasi enda, mari sipraktekken kinitekenta, gelah banci kita nehken kekelengen man kalak si deban. Sebab adi sidah pe ndai arah ogenta i bas kitab Heber ndai, maka adi nai da kam reh kita ku rumah Tuhan, jumpai Tuhan adi i bas Perjanjian Lama, kita melalui imam besar, ya. E pe setahun sekali. Tapi imam si mbelin arah kematen Kristus Yesus, lanai kita perlu imam-imam. Kita enggo langsung banci reh ngadap man Tuhan. Lanai lit i je batas. Janah kita enda enggo ngaloken kegeluhen si mbaru. Ibereken Tuhan hak khusus bagi kita, anak-anaknya. E maka, kita selaku pewak si enggo ngaloken hak khusus ndai, uga kita banci nehken kekelengen. Sebab i je lit pengarapen, lit kiniteken, lit kekelengen. Enda telu identitas dan karakter orang yang sudah percaya kepada Yesus Kristus. Ada pengharapan, ada kiniteken, ras lit kekelengen. Ras si antara si telu e, si penting kekelengen, sebab kekelengen namburi melala dosa. Jadi endam kekelengen i bas Tuhan, marilah kita siobah lagu langkahta i bas si la mehuli nari ku si mehuli. Bagaimana kita mereformasi orang lain? Bagaimana kita bisa membawa reformasi terhadap orang-orang sekitar kita, terhadap gereja kita, kalau kita sendiri pun enggak mau mengubah lagu langkah? E maka labo kita ngasup nehken perubahan i tengah-tengah gerejanta. Ulanai gereja si ban jadi pengarapenta, tapi pengarapenta e me Kristus Yesus. Adi gereja enda da kam banci kataken bangunenna ngenca ma bage. Tapi kita adalah gereja yang sesungguhnya, yang sudah ditebus oleh Kristus Yesus di kayu salib. Dan kita sudah menjadi hidup yang baru. Orang-orang yang hidup baru, yang merasakan kasih setia Tuhan, enggo ampuni ia i bas dosa-dosana nari, e maka ngasup ia nehken kekelengen man kalak si deban. Lanai ia merhat erban si la ngena ate Tuhan. Janah pesan i bas wari si sendah enda, adi kin ateta kita ipasu-pasu Tuhan, labo dalam arti ipasu-pasu i bas hal materi, ya. Tapi uga kita ipasu-pasu Tuhan, kita megegeh i bas kerina situasi, itu adalah karakter orang yang sudah ditebus. E maka nina, "Ubahlah lagu langkah ras perbahanenndu." Ubahlah lagu langkah ras perbahanenndu. Janah adi la sirobah, kita dat hukumen bagi bangsa Juda ndai. Sebab Jerusalem ras Rumah Pertoton e ihancurken, erkiteken kesempatan si ibereken Tuhan lanai ibegikenna. Enda kam pe kuakap seh man banta i bas wari si sendah enda. Kepeken Tuhan mau hadir di dalam gerejanya ketika di situ ada kasih, ada pengharapan, ras lit i je kiniteken. Si terpenting ada kasih. E maka banci Tuhan hadir i bas Rumah Pertotonna. Janah jenda pe lit janji Tuhan ndai, "Adi kam robah, Kubereken kam terus ringan i jenda. i bas negeri si enggo Kubereken jadi sikerajangen nini-ninindu, rasa lalap seh rasa lalap." Jadi endam janji Tuhan man bangsa Juda pada saat e. Bage kam i bas wari si sendah, ada janji Tuhan yang kita amini, bahwa Tuhan akan selalu menolong, menemani orang-orang yang berkenan di hadapan-Nya. Sebab i bas kitab Mazmur pe katakenna me bage, maka labo lit kuidah kalak si bujur lagu langkahna, kalak si setia man Tuhan, anak-anakna jadi peminta-minta, nina i bas kitab Mazmur. Labo lit e kuidah, nina. Uga kiniteken pemazmur i bas ia, i bas dalani kegeluhenna. E maka enda kam janji Tuhan man banta. Mari tetap kita setia man Tuhan, bagi ndai i bas ogenta ndai, maka tetap ertutus ate, tetap ertutus ate i bas Kristus Yesus. Sebab pengarapenta Kristus e labo kap pengarapen si la benar, tapi e pengarapan yang benar, yang membawa kita ke hal-hal yang baik. Sebab jenda ndai adi begikenndu cakap guru-guru palsu, nabi-nabi palsu, e maka labo lit ertina nina. Jadi enda kuakap, perpulungen si kelengi Tuhan, mari kita tahu dan kita mengoreksi diri secara pribadi lepas pribadi, kai kin si la ngena ate Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta, mari siubahlah gelah arah kita pe terpuji Tuhan, Tuhan juga bisa hadir di tengah-tengah gerejanta, terkhusus i tengah-tengah rumah tangganta, gelah arah e pe terpuji Tuhan, janah pe kita dat pasu-pasu, la kita dat ukumen. Jadi, bukan hal yang gampang ninta ndai e usur si jadi pembenaran diri, tapi ketika kita minta kepada penolong yang sudah ditinggalkan Yesus Kristus adalah Roh Kudus, maka kita pasti akan mampu. Dan tetap itu menjadi perjuangan kita untuk boleh berubah dari hal-hal yang tidak baik menjadi hal-hal yang berkenan di hadapan Allah. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa kami i bas Yesus Kristus, kataNdu enggo ialoken kami. Pengasup kami guna ndalanken kataNdu, Tuhan. Ngasup kami ngerobah lagu langkah kami si la mehuli. Gelah kami pe, Tuhan, banci berkenan i lebe-lebeNdu. Gelah arah kerina perbahanen-perbahanen kami, Tuhan, terpuji gelarNdu. Banci kami jadi pergegeh man kalak si deban. Banci pe kami, Tuhan, nehken kekelengen man kalak si lemah. Janah pe, Tuhan, kami tetap setia man baNdu. Reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen, mari ras kita tedis. Siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si Berkuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so piamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, persilaken kami kam kundul. Gundari seh me kita paksana guna nehken persembahen pengataken bujurta. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahen sipuji Tuhan alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 302 ayat 1 seh 3, babai song leader ras organista. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu kegulutan. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah kita, janah sipeteruh ka pe ukurta, alu bage sidat sura-suraNa, kai si mehuli ras ngena ateNa. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i ja Bapa sada bagin pasu-pasu si enggo iberekenNdu man kami. Enggo ka ipersembahken kami ngolihi ku adep-adepenNdu si badia, Bapa. AlokenNdu persembahen kami enda bagi bau si merim, janah ajarindu pe gerejaNdu guna makekenca, gelah banci ipakeken sentudu ras peratenNdu. Bage pe si tading i bas kami, Bapa, tetap iajarindu kami, gelah si tading i bas kami e pe tuhu-tuhu mempermuliaken gelarNdu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami kerna anak-anakNdu si enggo nehken pengataken bujur. Emkap keluarga pertua Bapa Bunga Ginting, pertua Bapa Eben Tarigan, keluarga Bapa Keris Perangin-angin, keluarga Bapa Natanael Sembiring Milala, ras permata kami si la tersinget gelarna, keluarga Haga Karo-Karo, keluarga Bapa Adriel Barus, keluarga Kristo Bangun, keluarga MKS, PJJ Bojong Menteng. Kerina anakNdu enda, Bapa, Kam si ersemulih kempak ia. Tambah-tambahkenNdu terus pasu-pasu ku tengah-tengah jabuna. Gelah reh ngasupna pe ia, Bapa, guna nehken pasu-pasu kekelengen ku tengah-tengah gerejaNdu. Gelah arah e pe Tuhan, semakin terpuji gelarNdu i bas tengah-tengah jabuna. Bujur Bapa, endesken kami kerina anak-anakNdu enda ku bas tanNdu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami, Tuhan, kerna kekelengen kami, Pertua Bapa Raisa Depari, sektor Rawalembu. I ja Tuhan, i bas piga-piga waktu ia irawat Rumah Sakit Hermina Bekasi. Janah genduari ia enggo mulih, tapi tetap ipindo kami tetap penampatNdu, Bapa. I bas pemulihenna pe, Kam si masu-masu tambar si ipanna bage pe pangan ras inemen, gelah arah e mabai ia semakin sempurna kesehatenna. Endesken kami ia ku bas tanNdu. Bage pe Bapa, kekelengen kami, anak kami Haga ras Pipi beru Bangun. I ja Tuhan, ia pe i bas piga-piga waktu si lewat irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi Barat, janah genduari enggo ka ia mulih ku rumah. Ia lit i bas pemulihen. Enda pe Bapa, pengarapen kami Kam tetap si masu-masu ia, gelah ia pe banci semakin sempurna kesehatenna. Bage pe kekelengen kami, orang tua kami, Karo Ayu Bangun i sektor Rawalembu. I bas paksa enda ia irawat i Rumah Sakit Ananda. Tuhan, pengarapen kami, mari Bapa jamahndu ia, angkatkenndu kerina penakit si lit i bas orang tua kami enda. Pasu-pasundu dokter, perawat, ras kerina sarana si ipakena, guna banci reh pedasna ia malem i bas penakitna nari. Man kerina pe keluarga, anak-anak, Kam si masu-masu ia i bas pendampingenna pe, gelah arah e pe mabai ia semakin sehat. Bujur Bapa, endesken kami orang tua kami Karo Ayu ku bas tanNdu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami kerna anak kekelengen kami, i ja Tuhan enggo iberekenNdu ku tengah-tengah jabu keluarga Iman Ginting, sada anak diberu. Bapa, pasu-pasundu i bas pertumbuhen, pasu-pasundu i bas kesehatenna. Bage pe anak, Kam tetap si nampati ia i bas tumbuh kembangna, gelah ia pe banci bertumbuh sesuai ras sura-sura kami, sentudu ras peratenNdu. Bage pe nande Tuhan, i bas pemulihenna tetap pasu-pasundu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ngataken bujur ka kami Tuhan, i bas acara ngapuli secara runggun i bas kekelengen keluarga pertua Bapa Raisa Depari. E me i bas wari Kamis tanggal 27 Oktober enggo erdalan alu mehuli. Enda kerina Tuhan bekas pendahinNdu i tengah-tengah gereja kami. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami Tuhan, kerna kekelengen kami, Linawati beru Barus, i ja Tuhan i bas piga-piga waktu si lewat, ia i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya Bekasi, pencabutan selang kantung kemih, janah genduari pe ia enggo mulih, tetap iarapken kami pendahin ras penampat i bas Kam nari, gelah semakin sempurna pe kesehatenna. Bujur Bapa, ertoto pe kami. I ja Tuhan, anak kami i bas ersura-sura, i bas manteki perjabunna. Emkap Meninta Oktaviani beru Ginting ras Putra Septiadi Sinuraya. Rencana kami, Tuhan, i bas tanggal 11 November 2022 enda, pemberkatan secara gereja GBKP i tengah-tengah runggundu enda. Janah pe enda, Tuhan, mindo kami man bandu. Gelah acara pasu-pasu enda pe Tuhan Kam hadir Kam erdahin. Gelah banci kerina erdalan alu mehuli, gelah gelar Tuhan saja pe terpuji. Bujur Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami Tuhan, kerna anak-anak kami, kekelengen kami kerina, turang senina kami, si i bas paksa seminggu enda Tuhan, ia berulang tahun. Emkap Yunike Aginta beru Perangin-angin, Clara Oktaviani beru Kaban, Bapa Nathanael Sembiring, Bermando Hagai Sinuraya, Nande Dani Sitepu, Ariani beru Limbeng, Nande Rahel Purba, Elpita beru Barus, Meninta Oktaviani beru Ginting, Hagai Mafrian Sitepu, Niko Alberto Ginting. Bapa, i bas tambahna umur anak-anakndu enda, Kam si masu-masu ia gelah tambah-tambah hikmat kepentaren man bana kerina. Gelah arah tambah usiana pe Tuhan, banci Kam ipermuliakenna i bas kegeluhenna. Bage pe anak-anakndu keluarga diaken Bapa Pini Sinuraya, keluarga Firman Sinulingga, keluarga Bapa Kevin Tarigan, si ja Tuhan sepanjang minggu enda ia berulang tahun i bas perjabunna. Mari Bapa, pasu-pasundu keluarga enda. Gelah arah keluarga enda pe Tuhan terpuji gelarNdu. Ngasup pe ia Tuhan, guna banci nggejapken keleng ateNdu i bas kegeluhenna, janah banci pe isaksikenna i bas kinitekenna. E maka Bapa, endesken kami kerina anak-anakNdu enda ku bas tanNdu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami Tuhan, man pendeta-pendeta kami si lit i bas telu sada enda, Pendeta Chris Mori beru Ginting. Ia pe Bapa tetap pasu-pasuNdu i bas pelayanenna, pasu-pasuNdu kesehatenna i bas sada jabu. Janah pe Tuhan, cukupkenNdu kerina si iperlukenna i bas kegeluhenna. Gelah ia pe Tuhan tetap semangat guna ngelai Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Endesken kami pendeta kami, Pendeta Chris Mori ras keluarga ku bas tanNdu saja. Bage pe Bapa, kerina pertua diaken si lit i tengah-tengah runggun enda pe Bapa. Mari pasu-pasuNdu ia kerina i bas pendahin pencarinna. Pasu-pasuNdu pe kesehatenna. Pasu-pasuNdu pe anak-anakna. Gelah arah e Tuhan malem atena ndahiken pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Gelah ia pe Tuhan banci tetap semangat. Bage pe kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, pasu-pasuNdu kerina. Gelah kerina kami ngasup Tuhan, maba perubahen ku si mehuli i tengah-tengah gerejaNdu. Gelah arah enda pe tetap terpuji gelarNdu. Gelah malem pe ateNdu, kami pe malem ate kami erdibataken Kam. Bujur Bapa kami i bas Yesus Kristus, endam pertoton syafaat kami. DengkehkenNdu, janah iberekenNdu kai si ipindo kami i bas waktuNdu. Reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen iundang kami ras kita tedis. Perpadanen man Dibata enda pe siogeken secara responsoria. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kita makeken dirinta alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu maba kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenta bali min ras perukuren Kristus Jesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si serta. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-suraNdu, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mempeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende arah Kitab Ende-enden 381 ayat 1 seh 3, ibabai song leader ras organista. Sura-sura Yesus bangku ersinar sangana, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar sangana, em si nisuraken Yesus. Ersinar sangana, ku tetap ersinar sangana. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Bahagia turang senina si sambat-sambaten, ersinar sangana, em si nisuraken Yesus. Ersinar sangana, ku tetap ersinar sangana. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinar sangana ngikutken Tuhan e. Ersinar sangana, em si nisuraken Yesus. Ersinar sangana, ku tetap ersinar sangana. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kita nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan. Maka ula kita seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mempelimbarui geluhta. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupken keperlunta guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita arah Jesus Kristus, gelah kita ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Mantap. Ih, nggak apa-apa. Kerna momota enda, kerna asosiasi mata kerja luar negeri, mungkin enda patut lit enda pengunduran waktu. Tiga nalea ma bage. Sebab tanggal 5 lit ka dahin-dahin Permata Klasis i Bandung. E maka kuakap kerna sosialisasi tenaga kerja enda ke luar negeri, enda pagi si ban ka waktuna. Ma bage kuakap, tiga nalea pagi. Jage, kerna diakenta si maba khotbah, bage pe liturgos, kuakap enda denga kam ku jenda me kin. Adi bage gelah petandakenndu bandu, gelah standar kita kerina. Oke. Bujur, Pertua. Oh, mari man bandu naras duana. Ula kari etek kalak kami singgel denga ka duana. Ya, bujur, kami Beru Ginting Manik, bere Sinuraya, Rumah Julu. Adi Singa Manik lit lima Sinuraya, jadi kami bere Sinuraya Rumah Julu, Kempu Milala. Anak i tengah jabu telu, dua enggo erjabu, sada nari nandangi erjabu. Sada diberu, dua dilaki. Jadi kami pegelarken diaken Nande Angel. Jadi, naras perkenalken man bandu. Salam mejuah-juah kita kerina. Ada gelarku Istrani Sinuraya, beri-beri Ginting, ada sipegelaran Bapa Angel, tading di Green Ara Harapan Indah. Bujur. Ya, bujur. Aku gelarku Veronica Beru Kembaren, bebere Ginting, kempu Guru Kinayan. Nah, jadi penggelaranku diaken Nande Mesia, kam, tandaken kam. Salam mejuah-juah, bujur bas kesempatan enda, petandaken kami man kam kerina, gelarku Chandra Tarigan, bebere Ginting, kempu Tarigan. Penggelaranku Bapa Mesia Tarigan. Kami enggo biasa ku jenda, mungkin enda tah ke si empat kaliken. Jadi, bage me lebe perkenalan enda, bujur. Ya, bujur enggo banci kam kundul. Kam, oh, dia saja. Bage si begi nama monta kerna rencana pemasu-masun anak kekelengenta Meninta Oktaviani Beru Ginting ras impalna Putra Septiadi Sinuraya. E maka man bandu keluarga ntah erbelas atendu, mari kam ku lebe enda. Sinuraya mergana ras Ginting mergana. Banci kang, arih kam. Ginting mergana ras Sinuraya mergana. Mejuah-juah, selamat Minggu man banta kerina. Jadi, kami ermomo, enggo nde isinggung-singgung ketua runggunta, emkap pupus kami si nomor 2, Meninta Oktaviani, Beru Ginting. Enda enggo irencanaken emkap pemasu-masun bas tanggal 11 bulan November 2022 i gereja runggunta enda. Jadi, bas mata kerjana tanggal 12 bulan 11 2022 i gedung Gorga 3 i Yadika i deher pintu tol timur Bekasi. Jadi bas kesempatan enda kami man kam kerina iundang kami, ntah apai gia umpamana, ntah la kin memang seh kata uga pagi bas undangen, enda me sekalian kata si banci peseh kami man kam kerina. Kai nari, Kak, ndu? Kai nari, Bang? Oh. Jadi, enda me kira-kira undangen, idahndu kami nterem enda kemberahen kami beru Ginting pe ras kami sembuyak Ginting, lit denga ka nusur denga ka lang aku idah nangkih. Jadi, em kira-kira bas kami kata bas Ginting mergana nari, bas kai kekurangen ras i bas masalah kata tenah, kami mindo maaf, endam kira-kira si undangen si resmi si langsung kataken kami man kam. Bujur. Bujur, kutambahi sitik kal ya. I bas si kataken Mamre i tengah jabu, tanggal 11 November enda, e maka pemberkatan anakta, Meninta. Jadi ras-ras kita kerina, mungkin undangen enggom isebarken, cuma ya mungkin ntah salah tulis, ntah salah lenga seh, mungkin enda, maaf kami. Jadi enda pe enggom kuakap undangen si resmi man banta kerina. Sebab adi kuidah bas kuta-kuta mbarenda kirumah-kirumahi nge. Jadi adina jenda la pe kirumah-kirumahi enggo kita si tandan kerina ras enggo si angkan kita. Jadi, maaf kami, ntah mungkin lenga seh undangen bas kam, ntah ja terselip, enda enggom isebarken kami kerina. Jadi, ras-ras kita petunggungken anakta, gelahna bas jam si enggo sitentuken, ras-ras kita petunggungkenca. Bujur. Tambahi dulu, silakan, Laras. Kamu belum pernah kenalan, tandakan. Belum, belum. Hah? Belum. Tandakan. Shalom man banta kerina, jemaat Runggun si Telu Sada. Kupetandaken gelarku Putra Septiadi Sinuraya, bere Ginting Manik, kempu Sinuraya. Aku erdahin bas pelayaran. Aku anak nomor 2. Oh. Sitik tambahi kami, jadi, bagi ndai enggo kalimbubu kami enggo ngundang kita kerina. Kami pe, keluarga Sinuraya mergana, mengharapken kehadirenta kerina, terkhusus i bas Telu Sada nari, gelah ras-ras kita petunggungken i bas lakon perjabun anak kami. Sebab megah kel akap kami. Banci kami pe sekalian i jenda i bas wari si sendah, i bas nehken kata Tuhan ras petandaken ras ngundang kam kerina. Jadi, kami situhuna, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami Ardianta Sinuraya, e la ban-ban. Puang kalimbubu kami kel e. Sinuraya enda eda kami bage. Jadi situhuna kami lanai asing ras senina kami Mama Okta. Jadi melala kam jenda sangkep nggeluh kami. Jadi iarapken kami kel enda, abang pertua pe puang kalimbubu kami. Ginting pe ia, tapi ia puang kalimbubu kami. Jadi, e maka, alu meteruk ukur, ras-ras kita pagi kerina petunggungken i bas perjabun anak kami, gelah arah e pe pagi tetap terpuji Tuhan. Bujur. Bujur. Ya, bujur enggo banci kam kundul. Ya, sabar kita entisek. Ndai si enggo sibegi mamo maka enggo ka lit panitia ta tukar guling rumah pendeta. Ya, maka kai kin tugasna, ya, maka man bandu panitia si enggo tentuken, mari kam ku lebe enda, gelah ngerana kam. Empatna kam, mari. Angel, Nesa, Padoni. Kam ngerana. Mari, terjadi ini, ya. Kam ngerana. Oh, oke. Bujur. Salam, selamat hari Minggu man banta. Jadi bagi si begi ndai bas momo, kami panitia untuk tukar guling nina ndai kuidah bas momonta, mindo waktu kami ntisik kal ntah ndekah gia kari kami ngerana. Jadi, kataken kami lebe maksudna historina gelah tehndu kari, adi nasinen bas program tim pembangunan, bahwasanna pembangunan itu gedung KKR dan rumah pendeta. Jadi, maksud kami ngatakenca jenda kerna rumah pendetata. Setuhuna rumah pendetata lit bas Bojong Menteng Residen, ma bage kin. Jadi, ate pembangunan ras runggunta mbangun rumah pendetata i gerejanta. Jadi, rumah pendeta enda atas nama runggun lah ya, i-overkreditken enda ate atau ntah lit kari jemaat si ngasup ia banci overkreditken pe atau ilunasi. Jadi kerna syarat ras ketentuanna, enda kari bahas kami lebe bas panitia, setiap sektor masing-masing kari ibereken kami uga kin syarat dan ketentuanna, kerina warga jemaat GBKP si Telu Sada banci ikut bas overkredit atau dibayar langsung. Enda kari ban kami pagi syarat ras ketentuanna. Mungkin bas PJJ kari tiap lit nge enda kami perwakilan kerina, je pagi iketik kami ras imomoken kami bas setiap PJJ. Adi jenda kari ntah ndekah sagia kari, ma bage kin. Jadi, enda me gap kami, tambah ini, Bang. Ya, artina tambahi kami sitik, mulai gundari nari enggo banci siarihken bas jabuta sekalak-sekalak, adi ersura kita, ya, em salah sada si banci silakoken bas dahin Dibata em kap nukur rumah pendeta si gundari, si ndai enggo kataken teman kami, lit tujun si deban, em kap investasi bas e, ras pe nampati ka pembangunan guna ngelitken si rumah si samping. Maka lagi kataken kami lela enggo benaken enda me kira-kira enggo peseh kami, enggo mulai arih-arihkenndu, tetap nge enda si utamaken i bas internal kita me bage ketua, internal kita. Maka bas prosesna kari sentabi kami, tujunna labo lit si deban selain gua ia dengan harga tertinggi gelah banci lebih optimal untuk pembangunan gedung gereja, rumah pendeta selanjutnya. Em sitik, bujur. Ya, bujur. Jadi selamat bekerja. Nah, bage ngenca. Ya, mari, diaken. Jadi, bage momonta enda sekalenda siban sosialisasi kerna sasaran program tahun 2023, maka si enggo tentuken kam pengurus PJJ, bage pe pengurus kategorial, gelah ula kita mulih lebe, siban kari sosialisasi lebe. E maka mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan, meriah ukur kami, Bapa, i bas pagi wari enda, Tuhan, enggo ka kami nembah Kam alu puji-pujin, Tuhan. E maka malem ate kami, o Bapa, Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, kerna diaken kami si enggo mabai khotbah, diaken Nande Angel Sinuraya. Pasu-pasu ia, Tuhan, bage pe naras rikutken kerina keluarga. Gelah ia tetap malem atena melayani Kam, bage pe melayani perpulungen. Bage pe, Tuhan, man diaken kami, diaken Meisa Tarigan beru Kembaren. Enda pe pasu-pasundu ia, Bapa, subuk kesehatenna, bage pelayanenna, bage pe naras ras keluarga, Tuhan, tetap pasu-pasundu, gelah ia pe tetap banci menopang kerna pelayan diaken kami. Man kami pe kerina, Tuhan, si enggo muat bagin, song leader, organis, bage pe si ermomo, kolektan, si ngalo kolekte, si malu lonceng. Kerina kami, Tuhan, si enggo erdahin, Bapa. Pasu-pasundu, Bapa, gelah kami pe malem ate kami, katawari paksa pe erdibataken Kam. Bapa si ni Surga, ate senari Serang mulih kami bas rumah pertoton enda, Tuhan. Mungkin lit kami secara pribadi dahin-dahin kami pasu-pasundu. Terlebih dahin gerejandu, Bapa, lit denga kerna sosialisasi sasaran program tahun 2023. Maka pasu-pasu kami, Bapa, gelah kerina acara enda banci erdalan mehuli i teruh penampakndu, Tuhan. Bujur, Bapa, alemi salah dosa kami, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus. Haleluya. Amin.